Аварагас абулеб буго, муъминчи кколила живги ругьунлъулев цогидаздехун, жиндехунги гӀадамал ругьунлъулел. Цо хӀалхъублъи жанив гьечӀев, цинги гьединаб тамахаб ракӀалъул. Аллагьасе вокьана цо пуланав чи, فأحبه, дуеги гьев вокьа. فيحبه جبريل, амма Жибриласеги гъов чи вокьулила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас Къуръанда абулеб буго тӀоцебесеб иргаялда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألف بين قلوبهم ولو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: БетӀергьанас данде гьаруна гьезул ракӀазда гьоркьоб, гьел журазаруна, цоцае рокьизаруна гьел бусурбаби. Хадуб абулеб буго аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун хитӀабги гьабун: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Дуца гьаб дуниялда бугебщинаб жо данде гьабун букӀараб анани, гьезул ракӀал данде гьаризе рукӀине дуца кьезе, ما ألفت بين قلوبهم, дуца гьел данде гьарилароан. Кинниги БетӀергьанас данде гьаруна гьезул ракӀал. Цинги гьаб аяталъун БетӀергьанас нилъеда бичӀчӀизабулеб буго Аллагьасул гуреб батӀияб диналдалъун, цоги батӀияб дин гуреб жоялдалъун, шаргӀ гуреб жоялдалъун гӀадамал данде гьаризе лъугьанани, гьел данде лъугьареллъи, цинги Аллагьас, цинги аварагги гьоркьоб тӀамун лъихъе витӀараб диналдалъун гурони, гьелдалъун гурони букӀунаро диналъул вацазда гьоркьоб хӀакъикъияб рокьи, вацлъи. Цогиги абулеб буго БетӀергьанас Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Муъминал бихьиналги муъминал руччабиги щал кколел абун гьезие баян кьун абулеб буго. Гьезул цо бутӀа, гьел ругила гьезул цо бутӀа цоял цоязе рокьулел, цоял цоязе вацал. Гьединал чагӀи ругила гьел муъминзаби. Нилъеда лъала диналдасан, нилъеца цинги вацлъи цӀунизе ккола, нилъеда гьоркьоб рокьи букӀине ккола. Цинги диналъул вац вокьула абун нилъеца бицуна, гьеб мехалъ рокьизе малъула. Гьеб буго диналъул чара гьечӀеб цинги бутӀаха. Цинги гьеб рокьи, цинги цо-цо гӀадамазулъ цо-цо батула, цо-цо батуларо. Гьеб рокьи щай букӀине кколеб? Кида гьеб лъугӀулеб? Цинги щиб абун гьеб щолеб? Гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб мукъа жо бицине бокьина. ЛъугӀун хадусалан нилъеца бакӀаризе кканани тӀоцебесеб иргаялда, нилъеда Къуръаналъ малъулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Нужеца къабун ккве Аллагьасул дин, кинацаго цадахъ, нужги ратӀалъуге, рикь-рикьуге. Хадубги абулеб буго БетӀергьанас: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Нужедаги ракӀалде щва. Нужецаги ракӀалде чӀезабе Аллагьас нужеда лъураб цӀоб. Нуж рукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам витӀилалде цере тушбаби. Хаду авараг витӀун хадусал дица нужер ракӀал данде гьаруна. Гьеб сабаблъиялдалъун, ай, авараг нужехъеги витӀун, нужедахъе исламги щвезабун хадусала, цинги нужер ракӀал данделъана, гьелдалъун нужги лъугьана гьеб Аллагьасул цӀобалдалъун ихванан, диналъулъги, гьединго рокьиялъулъги вацаллъун. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Нужги рукӀана жужахӀалде ккеялдасан рагӀалда. Ай, нужедаги жужахӀалдаги гьоркьоб бугичӀо гӀицӀаб, нуж куфруялде хвей гурунани, Аллагьас нуж гьелдаса хвасар гьаруна. Гьалдасан нилъеда бичӀчӀула, нилъер цинги цоцазда журай, цоцай рокьи гьеб баккулеблъи, цинги диналдасанха. Гьанже нилъер щиб хӀажат бугеб эб рокьиялде? КӀоларищ щивасда жинда-жиндаго чӀун, жинди-жиндиего гӀамалги гьабун букӀине? Цинги обязательно цояв-цоязе вокьизе кколищ абураб суал баккизе бегьулелъулха. Нилъер кӀудияб хӀажат буго гьеб диналда жаниб бугеб рокьиялде, щай абунани, тӀоцебесеб иргаялда гӀемерал гӀамалал руго диналда жанир бусурбабазда гьоркьор гӀахьалал, цо чияс гьабун тӀубаларел. КӀиго чи вукӀине кколел, гӀемерал чагӀи цадахъ гӀахьаллъизе кколел, гӀемераллъунги гӀамалал руго, жалги тӀураларел, цинги цоги чигун гӀахьаллъи, цоги чи цадахъ гьечӀогоха. Гьеб буго тӀоцебесеб чара гьечӀолъи. КӀиабилеб. Аллагьас аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда абулеб буго: «Ал-муъмину яълафу ва юълафу, ва ла хайра фи ман ла яълифу ва ла юълафу, ва хайрун-наси анфагӀугьум лин-наси». КӀиабилеб нилъер хӀажат, гьеб рокьиялъе бугеб, аварагас абулеб буго, муъминчи кколила живги ругьунлъулев цогидаздехун, жиндехунги гӀадамал ругьунлъулел. Цо хӀалхъублъи жанив гьечӀев, цинги гьединаб тамахаб ракӀалъул, цинги гьединав чи вугила муъминчи. Цоги хӀадисалда абулеб буго, муъминчи вугила жиндир ракӀ хӀанчӀил гӀадинаб ракӀ бугев чи. Цинги хадубги абулеб аварагас, лъикӀлъи гьечӀо гьев чиясулъ, я жив ругьунлъуларев, я жинде ругьунлъуларев. Ай, гьев чи лъикӀав чи кколаро гьев. Гьесдасан лъикӀлъи щоларо, бихьуларо. КӀиялъул гӀилла нилъер, цинги нилъ лъикӀлъи нилъер сифат букӀине кканани, цинги нилъ рукӀине ккола рокьи загьир гьабулеллъун, гьеб мехалъ гьелъул бицунеллъун. Хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабабизеги абулеб буго, щай нилъее чара гьечӀеб гьеб, цинги нилъеда гьоркьор рокьи букӀине. «Дабба илайкум даул умами къаблакум». Нужеде дагьдаккун гъоркье-гъоркье лъугьун бачӀине буго церехун арал умматазул унти. Ал-хӀасаду вал багъдау. Щиб гьеб унти? Гьеб ккола цоцаздехун хӀасад. Гьеб мехалъ ццин бахъин. Аварагас абулеб буго: «Гьия ал-хӀаликъату», гьеб буго жинца кӀвалеб жо. Аварагас абулеб буго, гьел кӀваларо рас, киниги гьел кӀвала дин. Чиясда жаниб дин жаниса чукӀизабулеб буго гьеб, цинги ццин бахъинги, цинги хӀусудги. Хадубги абулеб буго гӀинтӀаме аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас: «Валлази нафси биядигьи ла тадхулул жанната хӀатта туъмину». Нуж алжаналъуре лъугьунаро, хӀатта туъмину, нуж муъминзабилъун лъугьинегӀан. РакӀалъ нужеца авараг жиндалъун вачӀараб ритӀухъ гьабизегӀан. «Ва ла туъмину», нуж муъминзабиги лъугьунаро, «хӀатта тахӀаббу», нуж цоцае рокьизегӀан. Гьале цоги нилъер хӀажат рокьиялде диналда жаниб. Цогиги хӀадисалда абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Абу Зарридасан бицараб. Абу Заррица цӀехолеб буго аварагасда: «Араайта ражула ягӀмалул гӀамала юхӀиббугьу ннасу гӀалайгьи?» Кинила дуда вихьулев цо чи, пуланав чи, цо жинца цо гӀамалги гьабулев, гьеб гӀамал гьабуралъухъ гӀадамазе гьевги вокьулев? Аварагас абулеб буго: «Тилка гӀажилу бушрал муъмини». Гьеб буго цебеккунго муъминчиясе бачӀараб рохалилаб рогьел, цинги къиямасеб къоялъ гьев алжаналде лъугьине вугин абураб. Хадубги абулеб буго БетӀергьанас, хӀадисул къудсиялда абулеб буго, цо пуланав лагъ Аллагьасе вокьараб мехалъ, Аллагьас ахӀулила Жибрил. Гьев Жибриласдаги абулила БетӀергьанас: «Инналлагьа къад ахӀабба фуланан», ай жиндиего ишараги гьабунха, Аллагьасе вокьана цо пуланав чи, «фа ахӀиббагьу», дуеги гьев вокьа. «Фа юхӀиббугьу Жибрил», амма Жибриласеги гъов чи вокьулила. Цинги Жибрил гӀалайгьиссаламас зобалазда ахӀулила: «Инналлагьа къад ахӀабба фуланан, фа ахӀиббугьу». Аллагьасе цо пуланав чи вокьана, нужееги гьев вокьа. «Фа юхӀиббугьу агьлуссамаи», амма зобалазул агьлуялъеги гьев вокьулила. Хадубги абулеб аварагас: ويوضع له القبول في أهل الأرض, ракьалъул агьлуялдаги гьев къабул гьави ракьа жанив лъолила. Ай, ракьалъул агьлуялъеги гьев вокьулила. Рокьи цинги гьеб гьечӀо кинабгӀаги диналдасан батӀияб жо. Цинги диналда жаниб букӀине кколеб чара гьечӀеб жо буго бусурбабазе. Нилъеца хал гьабураб мехалъ, щивав чияс жиндир-жиндир хал гьабураб мехалъ, нилъеда ратула цо-цо чагӀи нилъее рокьуларел, цо-цо чагӀи рукӀуна рокьулел. ХӀатта нилъеда амру гьабун бугеб мехалъгицин киналго рокьи абун, щай гъодинаб букӀунеб? Гъолъие гӀемерал гӀиллаби рукӀуна, рукӀуна нафсаниял, рукӀуна цоги-цогидал диниябги букӀине рес букӀуна гӀилла. Кин бугониги, гьаб бусурбан чиясе бусурбан чи вокьунгутӀиялъе сабаблъун аслияб гӀилла, гьесие вокьунгутӀиялъе, гьединго бусурбаби цо данделъунгутӀиялъе бугеб ккола бусурбабазда гьоркьоб бугеб божилъи хвей. Кинаб къагӀидаялъ божилъи холеб? Нилъер цо гӀадат билълъараб къагӀида буго, цо кӀиго чи, цо чияс кумек гьабураб мехалъ, гьав чи мугъчӀвай гьабизе бегьулев чи вуго, гьав чи лъикӀав чи вуго, божарав чи вугин аби. Кинниги гьеб букӀинаха цинги дунявиял ишазулъ. Мисалалъе, цо кӀиго чи восанани, цинги кӀиявго бусурбанчиги вугонани, цояв цо дав дин цӀикӀкӀун гьабулев, цояв тӀаса-маса толев, мунагьал гьарулев вуго. Гьеб мехалъ гъоба гьоркьоб божилъи хвеялъе гӀилла букӀуна гьадинаб. Цояв цӀикӀкӀун дин цӀунулесда ракӀалде ккола, гьав пуланав дунгун цадахъ къокъине вугев бусурбанчи, дунгун цадахъ гӀумру тӀамизе вугев. Гьеб мехалъ дунгун цадахъ цо къоялъ къватӀив вахъине ккезе вугев бусурбанчи. Гьас Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб бугеб божилъи хвезабулеб бугеб мехалъ, кинаб къагӀидаялъ? Как балев гьечӀо чияс. Бокьани гурони кӀал кколеб гьечӀо. Цинги гьекъолеб жо гьекъолеб буго. Цоги-цогидал мунагьал гьарулел руго. Аллагьас тӀадкъараб элементарный жо тӀадкъараб, цинги гьеб божилъи тӀубаларев чияс метерисеб къоялъ божи щиб, живги гъоркье рехиларин гьас абун. Гьединаб цинги божилъи хвей буго бусурбабазда гьоркьоб. Гьелдаги гӀайиб чӀвазе рес гьечӀо лъилниги. Мисалалъе, гӀайиб чӀвазе ккола гьелеб цинги мунагьги гьабун, цинги жинцаго, цинги какги балев гьечӀунани жиндехунги, цинги рокьи гӀадамаздасан бихьулеб гьечӀунани, гьеб мехалъ жиндаго абизе бегьула чияс жоха, цогидав чиясда жо абизе рес букӀунаро, дуе щай дун вокьуларев абунха. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца хал гьабизе ккола нилъ цинги радал тӀаде рахъаралдасан къасиялде щвезегӀан нилъеца гьабулебщинаб жо. Жинда тӀадкъараб жо бугищ БетӀергьанас жиндие биччараб жо бугищ гьаб гьабизе, хадуб тӀадкъараб жо жинца тӀубалеб бугищ, гьеб кинабниги жо хал гьабула чияс. Гьеб мехалъ жинца кинабниги жо гьабулебги батанани, цинги цоги цо дунявияб ишазе гӀоло цо чиясе мун вокьунгутӀи гьеб Аллагьас тӀаса ккезабун тела. Амма мун цинги дудехун рокьи бачӀунеб батичӀонани, дуца дин тӀаса-маса теялъ, Аллагьас тӀадкъараб амру тӀаса-маса теялъ, гьеб мехалъ гӀайиб дуда букӀуна. Цогиги цинги нилъер рокьи цоцазе бугеб рокьи инабулеб жо ккола, цоцае гьабулеб амру-нагью тей. Жакъасеб къоялъ чи нечолев вуго, пуланаб жо бегьуларо гьабизе, пуланаб жо гьабе абун абизе, щай жиндир къимат хвелин, жив махсараде кквелин, яги жив гьелъие агьлу гьечӀин. Гьединал жал ракӀалдеги ккунха. Гьаб дин гьечӀо я дуда, я дида хас гьабун хурхинабураб жо. Гьаб буго гӀаммаб. Гьаб диналда жаниб бегьулеб жо бегьулеб букӀуна, бегьулареб бегьулареб букӀуна. Жакъасеб къоялъ дого божилъи дуца бегьулареб жо бегьуларин диналъул вацасда абичӀунани, метерисеб къоялъ гъовго чиясул божилъи букӀунаро дуда, пуланаб мекъаб нухалдасан гъов ине вугеб мехалъ дуца гъов витӀизавилин абураб жоялда божилъи букӀунаро гъосулха. Гьелдасанги цӀунизе ккола нилъ. Нилъеца нилъехун бугеб божилъи хвезабизе биччазе бегьуларо. Щибаб жоялъе дару букӀуна. Гьадинаб положениялда нилъее дару ккола, нилъер диналдехун бугеб цо дагьаб серьёзность цӀикӀкӀинаби, тӀоцебесеб иргаялда дин лъейха. ХӀалтӀи-пиша, цинги цоги-цогидал жал, магӀишат, гьел жал тӀоцебесеб иргаялда лъечӀо, тӀоцебесеб иргаялда дин лъезе, хадуб хутӀараб жо цинги хадусеб иргаялда лъезеха. Гьанже цо мода гӀадинаб жо бугелъулха абизе гӀадамазул, цо пуланаб жо гьабуге, гьеб жо мекъаб жо бугин абураб мехалъ, дин рекӀелъ букӀунеб жо ккола, цинги дир дин дир рекӀелъ буго, дурги дин дуего те абун, абулеб къагӀида бакун буго гьанжеха. Лагъасул къаркъалалъул щибаб точкаялда хурхун букӀуна дин. РекӀелъ букӀун, дин букӀун гьеб жо бусурбанчияс абулеб жо гурелъулха гьеб, цохӀо рекӀелъ хурхун букӀунин абун. РекӀелъ хурхун букӀун батани, как щай фаризаяб гьабураб, кӀал щай кквезе тӀамураб, цоги-цогидал, цинги щуябго исламалъул рукну щай тӀадкъараб. Цинги кӀалалъ абулеб букӀуна, лагаялъ гьабулеб, кинабги лагаялда хурхараб гӀибадат букӀуна. Цинги цохӀо рекӀелъ тун, цинги мекъаб гьабулеб жоялда мекъаб бугинги абичӀони, гьеб мехалъ цо лъалареб жо малъизеги малъичӀони, гьеб мехалъ я вацлъи букӀунаро, я рокьи букӀунаро нилъеда гьоркьобха. Амма нилъее заман щун буго уже цо модалдаса унеб хӀисаб буго гьанже гьаб диналъул. Цо дагьаб кӀвар цӀикӀкӀинабун, цо гьаб дин биччараб мехалъ букӀана гьалъул лъикӀаб кутакаб цинги гъираха. Гьанже абунани цо дагьаб лъугӀун лъун ине буго, нилъеца къваригӀун тӀоцебесеб кинаб жо нилъеца борцине цинги шаргӀалда. Гьабулеб гьудуллъи, гьабулеб хӀалтӀи, цинги кинабгӀаги жо, цинги нилъеца багъарулебщинаб хӀетӀ, гьеб жо борцизе ккола нилъеца шаргӀалда. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего гьеб нухдасан ине. Аллагьас нилъеда гьоркьоб рокьиги цӀикӀкӀинабеги. Гьаб дуниялда данде гьарурал гӀадин, къиямасеб къоялъги данде гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.